Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei John rui hymei theilana paloumei gaychamv. John kabamv 1, karian 47 khou rui 51. Kumna Nathanael kadaeng khou guangmei ta how lana Jisu rui kakhou mi kumna sa the, Zauclo, kalung khou meic guatmei makmei Israelmei lingkiu. Nang tabui thangc rui ata akumhna thayna cho? Twna Nathanael rui kakhou than the. Philip rui nang ta kaw mak khou, nang tadut bung bangc khou bam khou tei ai nang ta how the, twna Jisu rui kakhou daw the. Rabbi, nang hei Ravguangc Nac Mpouh the, nang hei Israelmei guangc the, twna Nathanael rui mundaw the. Mundawna Jisu rui kakhou sa the, Nang tadut bung bangc khou bam khou tei ai nang ta how the, twna sapui zaeng khou na rui nang lwm tu cho? Mi khang suang ramh daih daihmei ni nang how gay puni he. Ai rui nangniw khou kaling siangna sapui tuang e, tingpuk laan patna Ravguangc baanchara nunc Meic Nac Mpouh ruc khou kaikai kuku bammei ta nang how puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, nangniw guay ta neihlamei tuang feast, Archangel tuang feast twna chaengthuan ruilou e, kadai swna. Thowkumhmei zanc, Michael, Gabriel khatni Raphael twna duiluloumei kaguay ta, nangniw guay ta neihlamei tuang feast na chaengthuan ruilou tuang the. Saint Michael, Archangel, kamei hei maansei nunc ta gaekloumei, simei bumaengc ta rih ngammei baanchara daihmei akhat the. Gabriel ruina Ravguangc latdiu tatmei, Ravguangc tuang cham gaymei phungc guangmei baanchara daihmei the. Kumna Raphael ruina Ravguangc maansei ta tigayloumei, swnuh nianmei khou rui, kadai swna Tobit tuang bu khou aniu pa towmei kumna, naw bammei ta tigayloumei baanchara twmei tei aniu ningtow pui tuang e. Mi tuang feast, Archangel tuang feast hei kahow thaumei hei 5th century khou, century 5 khou rui kahow e. Tabui cho tiki church daihmei basilica ruina kasiamhloumei ganv khou, basilica daihmei kasiamh tangmei tang kaithan kumei ganv khou, Michael twmei tuang zanlouna kakhang rui kazanc ta thunc kuna kat guaymei tuang ravkai, mi tuang mung khou ruina mei tuang baanchara daihmei kathumh tei hei aniu tuang church khou ndunmei swna ningtow bam tuang e. Aniu guay ruina than bam kuni na e, baanchara le baanchara daihmei kakhou tabui tuang nai cho? Angel khatni archangel samei tuang kaba hei tabui tuang cho ti thei, aniu guay khang nchamloumei hei Pope ruina nchamlou e. Heikiu thu baanchara daihmei samei hei Ravguangc ruina nthukmei tuang cham ndiu kailoumei kaguay thei baanchara daihmei archangel salou e. Tiki baihmei baanchara Ravguangc rui aniu khang hei cham thu tiilou e, tiki adihak nthukmei tuang cham twna Bible khou aniu guay pa tow makmei hei guay tei baanchara twna ni kumna salou nuh e. Tiki nthukmei tuang cham phungc gangmei baanchara nunc tei archangel twna sa tuang e, twna aniu khou dinclou e. Asei tuang feast khou ruina aniu khang laatow khang phuamling rui katiulou nimei kiu thu, aniu Catholicmei tuang ramlum khou lwmtipna akhatni nthai bu khang aniu ta karian pui tuang e. Archangel samei akum tuang cho ti thei, baanchara lu swan bammei pang khou, chakiumei pang khou kang khat tei hei archangel twna sa e. Heikiu thu kalang chakiu naimei tuang khou hei, reymei khou baanchara, kaneimei khou baanchara daihmei, kathumhmei khou principalities sa e, padeihmei khou powers ngamv naimei, na panguhmei khou virtues samei kiu thu kagun kaga naimei, kumna charukmei khou dominations sa e, kumna chaneimei khou thrones, tachatmei khou cherubim, chakiumei khou seraphim twna archangel guay tei hei kumna ascending order khou rui kumna hylouna nai e. Saint Michael, Archangel samei kaba kiu thu, who is like unto God? Kamei hei Ravguangc kum tuang e. Sa ti thu, Saint Michael hei Ravguangc kum tuang e. Kamei hei ni Ravguangc tuang guangna ni sa e. Samei thu the prince of the heavenly host. Aniu guay Revelation tuang chapter 12, karian 7 khou rui pamei ganv khou hei, Michael kaniw guay ruina Ravguangc zat khou bamna, simei ga makmei guay tei hei rih swna, dragon, than ngang tuang baihmei baanchara ta rih swna, kaniw guay rui Ravguangc khang rih ngamlou kan e twna aniu guay pa tow e. Kummei zaeng khou ruina Saint Michael maeng how bi kan khou hei, kamei hei rihpuan piuna, khatni rihkham pak sina, baeng sina, Seitaan ta swluai bammei maeng aniu guay ruina how tow e. Saint Michael khou ruina aniu akum tuang laa tow bo, tabui thu pa tow bo the, Daniel tuang latrik bu khou ni pa tow puni, Daniel kabam 10, kabam 12 khou ni kum pa tow puni. Heina ram makmei Jude kalang 9 khou ni pa tow e. Sei tuang ai kala sa kumna Revelation chapter 12, 7 to 9 khou tei Michael kaniw guay ruina rih ngam kanmei tuang lam khou tei aniu pa tow tuang the. Kummei zaeng khou ruina mei baanchara kathumh ta hei Bible khou than thiakna Ravguangc rui nthukmei tuang latcham khatni nthukmei tuang taanv tei tiilou e twmei tei pa tow tuang the. Saint Gabriel samei hei kum tuang cho tei, God is my strength. Ravguangc hei atuang pumtan e tw tuang kaba e sa e, Gabriel samei hei. Ravguangc hei apumtan e. Kumna kamei hei latdiutatmei, Ravguangc latdiutatmei e, messenger of God ni aniu guay rui pa tow e. Samei kiu thu John the Baptist puan ni khou, mi thei Jisu Khrista puan ni khou kamei ruina nthukmei tuang lat ni gang tiilou khwan e twna aniu pa tow e. Daniel tuang bu khou ni pa towmei azuh kalang 8, 9 tini aniu kumna pa tow tuang azuh nai the. Luk rui hymei khou kabam 1 karian 11 khou ruina pa thaumei ganv khou kumna Zakaria tuang lam khou le Mary tuang lam khou kaidauhmei khou tei aniu pa tow the, John khatni Jisu rui puan nimei lam khou tei. Kummei zaeng khou ruina Gabriel ruina, baanchara Gabriel ruina, nthanmei Gabriel ruina aniu ta kabaimei kiu thu Ravguangc la nking o, akhatni Ravguangc tuang cham tei nkingna nang khang pumtan naimei sw o, ping mak khang khatni Ravguangc khou bam tuanna bam khang na kabaimei tuang the. Saint Raphael, Raphael samei hei Ravguangc rui aniu ta tigaylou the tuang kabai sa e Hebrewmei lat khou ruina. Heikumna kamei hei maansei nunc ta nkhaloumei khatni chaengtat chaengdu khou nkhaloumei baanchara e twni sa e. Heikumna hei Saint Raphael maeng tei hei aniu guay zauhmei ganv khou kummei maeng how bo tei ti thu, kamei hei alau guay ta taduang ta bammei maeng how ra rap e picture khou zauhmei ganv khou hei. Kummei zaeng ruina Saint Raphael hei aniu guay tuang guardian angel twni aniu sa tow e. Samei kiu thu Tobit rui hymei tuang book Bible khou tei aniu pa tow e. Tobias ta kamei rui tanduangna khatni kapu Tobit daeng khou tei guang dana kata tigayloumei lam khou tei ruina katei hei ni Ravguangc rui tigayloumei twna ni Raphael samei kaba hei aniu hang nchamlou dat pi tuang e. Raphael tuang panty khou ruina aniu laa tow nimei thu Ravguangc hei aniu khang tigayloumei akhatni Ravguangc hei aniu ta gaeklou zayloumei, Ravguangc hei aniu ta kaganv kathuicna khou tacham ta bammei e twna aniu guay laa tow pi tuang nai the. Heikumna sei tuang gaychamv khou ruina akhatni sei tuang feast khou rui laa towmei thu, mei tuang Catholic tuang teaching hei Bible khou nai e. Kumna tradition khou ni aniu guay ruina verify sw the. Aniu guay kakhanhmei guay khou ni mei kakhanh tang the. Bumaengh zat thu ni aniu khang tinthayloumei tuang, tinthay buloumei tuang aniu khang phangmei tuang gaymei nai the. Kummei zaeng khou ruina aniu ravsuai ravdam khou ni baanchara khou huayneymei suai tei aniu guay kalumna tana bam khou, tabui cho tiki Poubauhmei Jisu Khrista ruina Philip khou khatni Nathanael khou sa kan kumna, nangniw tingpuk lan bammei ta how puni, kumna Ravguangc tuang baanchara nunc Jisu Khrista khou kaikei kaku bammei ta how puni twna saloumei khou guang tang the. Heikumna aniu ta ni kaganv kathuicna khou baanchara rui duanglou bam e twmei tei ningtowna, thuanc kuna, sa karuh kuna, Ravguangc ta ningtow tan tan bam khang aniu ta kariamei tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang baanchara ruina kaganv kathuicna khou gaeklou zayloumei sw diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.